Buenas Navidades, ¿eh? Buenas Navidades. Venga, muy bien, Jorge, genial, venga, vamos. Coge a esos, venga, no te despegues, vamos. Jorge, venga, tranquilo, que queda una vueltita todavía, ¿eh? Venga, aguanta ahí. Venga, chicos, muy bien. Ánimo, venga. Muy bien, Alan, venga. Dale, ánimo, venga. Muy bien. Izquierda, derecha, no por el medio. Derecha, izquierda, no por el medio. No por el medio. Derecha, derecha, izquierda, no por el medio. Venga, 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 venga. Por aquí, por aquí, por aquí.